Niepokalana to film, którego w naszych kinach dawno nie było. Chciałoby się powiedzieć, no ale nie mogę tak powiedzieć, bo nie tak dawno był Omen, pierwszy Omen i Niepokalana to 95% fabularnie jest zgodny z Omenem, więc jeżeli tamten film było ci dane zobaczyć, to dokładnie wiesz, czego się możesz w tymże filmie spodziewać. Krótkie streszczenie fabuły, mamy siostrę Cecylię, która przyjeżdża do Włoch, do Rzymu, ponieważ chce zostać zakonnicą. No i nałożyła mi się zakonnica i nan. No i okazuje się, że coś jednak się dzieje, coś jednak się oczywiście dzieje w tym klasztorze, wszystko jest nie tak, jakby nam się zdawało. No i jak się można łatwo domyśleć, oczywiście, że tak, później się mają dziać poważne rzeczy. Zacznę może od miniatury, bo akurat to jest rzecz, którą dopiero przed recenzją zobaczyłem. Reżyser filmu właśnie, Michael Mann, wrzucił na Twittera dzisiaj, że ten film w Moskwie jest wyświetlany jako Omen Niepokalana. Nie będę oczywiście teraz wnikał w to, czy powinien, czy nie powinien tego filmu dystrybuować u naszych wschodnich sąsiadów. To już jest tylko i wyłącznie jego pomysł, jego zasługa, a może po prostu to jest sprytny chwyt marketingowy, ale to pokazuje, że rzeczywiście dystrybutorzy dokładnie wiedzą, co to jest, jak to się je i rzeczywiście zbieżność fabularna jest ogromna. I można by powiedzieć, ale zaraz, który film był pierwszy? No można powiedzieć, że Niepokalana była pierwsza, bo to był rok 2014 właśnie, kiedy aktorka, czyli Sydney Sweeney starała się o rolę. Miała wtedy zaledwie 17 lat, no ale wtedy nie udało się filmu. Rzeczywiście tam chodziło o to, że zamiast klasztoru było liceum, dziewczyny i tak dalej. No ale później już kilka lat później, kiedy wystąpiła w serialu Euforia, okazał się wielkim sukcesem, została producentką, nabyła prawa do tegoż filmu, no i ogarnęła finanse, ogarnęła reżysera i tak dalej, no i w tym momencie wystąpiła w tymże filmie, więc teoretycznie tak. A może to jest, jak mówiłem wcześniej, sprytny zabieg, chwyt marketingowy, że rzeczywiście stwierdzono, ok, skoro Omen teraz wchodzi, a mamy fabułę podobną, to zrobimy to tak, a nie inaczej. No o tym za chwilę troszeczkę więcej powiem. Chciałbym powiedzieć, że fabularnie jest intrygująco i może rzeczywiście sam koncept nie jest najgorszy, bo troszeczkę inaczej podeszli do tematu, pewne rozwiązania są inne, aczkolwiek summa summarum na koniec dostajemy dokładnie to samo, co w Omenie. No mówię, 95% to jest rzeczywiście to samo, ale film można za kilka rzeczy pochwalić. Przede wszystkim sama aktorka, Sydney Sweeney, naprawdę świetnie się odnalazła w tejże roli. Pokazała klasę, a ostatnia scena porodu kręcona jednym ujęciem. Nakręcono 2 ujęcia i stwierdzono, wybierzemy to, które jest lepsze, które jest ciekawsze. No rzeczywiście robi wrażenie. Naprawdę zapada w pamięć, daje robotę. Również podobają mi się zdjęcia, te katakumby, ten klasztor, to wszystko rzeczywiście jest bardzo pięknie ukazane i jest to coś, co rzeczywiście chyba idzie ku lepszemu, bo nawet ostatnio czytałem, że jest taki podgatunek jako non-horror. To jest oczywiście, no, można wracać do filmów Dario Argento, można oczywiście wracać do Romana Polańskiego i kilku innych rzeczywiście twórców, ale ponoć ostatnimi czasy to się przebija. No i w porządku, rzeczywiście dobrze, bo skoro mamy podgatunki o wilkołakach, o duchach, o wampirach, to czemu nie ma być o zakonnicach? Przecież sama zakonnica jest wiadomo horrorem. Ale ten film straszny nie jest. Bo myślałem, że okej, no to nie jest taki film, co będzie co 5 sekund wyskakiwało, coś będzie rzeczywiście, ależ ja się boję normalnie, przestraszyłem się, jak to, że dzisiaj PKS do Ociepinek Wielkiej nie przyjedzie i myślałem, będzie klimat, będzie rzeczywiście będą straszyć klimatem, będą straszyć tym, czego nie widać, wiesz, że coś tam stoi gdzieś w ogóle na takiej zasadzie, no ale tego nie było. Ale tego w tym filmie rzeczywiście nie ma. Tutaj nie ma takich sytuacji, że o proszę bardzo, jak najbardziej damy tobie coś fajnego, o patrz, to często James Wan stosuje w swoich filmach, że kamera leci powolutku, nagle okazuje się, że coś tam stoi koło szafy. Cofamy, a już w tym momencie, jak kamera drugi raz wraca, nie ma. No i rzeczywiście takich rzeczy tutaj jest bardzo niewiele i fabuła jest, no chciałbym powiedzieć, jest przewidywalna, ale to jest po prostu... Wiesz, to z 10 km dokładnie widać, co się dzieje. Stoisz na Giewoncie i już widzisz dokładnie, o proszę bardzo, tam się będzie działo,
tam to rzeczywiście wszystko będzie wyglądało i no nie jest to za specjalne, nie działa to rzeczywiście w żaden sposób, natomiast rewelacyjnie, naprawdę rewelacyjnie działają wspierający ten kanał. Dziękuję wam bardzo, nieważne czy to Patronite, czy YouTube, jesteście niesamowici, proszę bardzo, tutaj się pojawiają, a jeżeli ty chcesz dołączyć do wspierania, w opisie, także w przypiętym komentarzu jest link, kliknij, zobacz, sprawdź co się dzieje. I tak się zastanawiałem, bo film miał całkiem spory budżet, 9 milionów, co rzeczywiście, no można powiedzieć, że na film, gdzie nie ma zbyt wielu efektów specjalnych, więc te pieniądze na pewno nie poszły na tak zwane CGI, czyli komputerowo generowane efekty. Kręcony był w Rzymie, przynajmniej tak podaje IMDb, no to rzeczywiście można było stwierdzić, będzie fajnie, no ale na dzisiaj film zarobił 21 milionów, no więc można powiedzieć, że zwrócił się. Ja oglądałem go kilka dni temu i po obejrzeniu jego miałem wrażenie, że mi się zwróci, ale w inny sposób, bo ten film intryguje na początku pomysłem, pierwszą sceną, bo rzeczywiście zaczynamy, jak u Hitchcocka, zaczynamy z wysokiego C, a potem teoretycznie ma być napięcie, ma rosnąć napięcie. Mamy trzęsienie ziemi, potem napięcie rośnie. No tutaj rzeczywiście okazało się, że ktoś wyjął wtyczkę i proszę bardzo, dziękuję. Dostajemy po raz wtóry kolejna postać, Amerykanka oczywiście i tak dalej. Jedzie do Włoch, a włoski tak niespecjalnie. Zbyt dużo tych, że tak powiem, cytując kabaret, głupich głupot w tymże filmie jest nagromadzonych. Nie jest on straszny, nie podaje nam nic ciekawego tak na dobrą sprawę, no bo rzeczywiście jakiś tam koncept jest, niespecjalnie celowo nie zdradzam właśnie, co jest osią tego filmu, oprócz tego, że oczywiście ona jest niepokalaną, więc można się domyśleć bardzo łatwo, co się stanie, kim ona ma być. Omen niepokalana, to już w ogóle jest zagwozdka dosyć inna, no ale rzeczywiście ten film poza ciekawymi zdjęciami, poza jakimś tam konceptem, który gdzieś na początku był nie najgorszy, oraz poza Sydney Sweeney, która sprawdziła się w tej roli, rzeczywiście pokazuje, że ma zadatki na wielką aktorkę, chociaż z drugiej strony wystąpiła w Madame Web, no ale dobra, póki co o tym nie mówimy. Ale ten film to jest, tak, to jest podróba, rzeczywiście to jest podróba, nieważne czy to był zabieg marketingowy, że wrzucamy ten film teraz jak najbardziej i będzie, ludzie pójdą, o bo zakonnica, tutaj dopiero był Omen, no to rzeczywiście w ten sposób. Czy z premedytacją tak zrobiono, stwierdzono, ok, mamy film, więc musielibyśmy pewnie czekać z rok, bo Omen się udał i ludzie będą mieli cały czas w pamięci, ale zawsze będzie z drugiej strony jakiś tam film o zakonnicy, bo ich coraz więcej, jak już mówiłem tutaj, więc no bardzo mi przykro, ale tego filmu tobie polecić nie mogę. Według mnie jest to podróba, jest to zżynka, jest to tandeta, jest to nieudanie zrobiony film, bo nawet gdyby wziąć te puzzle, które tam gdzieś, jak już mówiłem wcześniej, coś się próbuje reżyser zrobić, jest jakaś tam rzeczywiście opcja, no tutaj tak nie do końca to się wszystko udało. Dobrze wiesz, że kiedy mamy film, no to nie wystarczy genialna rola aktorska. Janusz Gajos to chociażby pokazał nieraz, że nawet rewelacyjny Janusz Gajos w beznadziejnym filmie nie sprawi, że film będzie rewelacyjny, film będzie beznadziejny i nie spełnia tego, co rzeczywiście powinien. A sam fakt, że pomysł mamy dobry, okej, jeżeli pomysł był dobry, to trzeba było z tego filmu zrobić nie pełnometrażowe widowisko, tylko krótki metraż, 30 minut, może 27, może rzeczywiście wtedy byłoby to sensownie, ciekawiej. Bardzo często jest tak, że robi się krótki metraż, a potem z tego jest film pełnometrażowy, no ale z drugiej strony, kto by dał tak naprawdę na produkcję filmu krótkometrażowego ileś tam milionów dolarów po to, żeby to wszystko ogarnąć? No nie wydaje mi się, rzeczywiście nie wydaje mi się. A czy Kościół taką jak tutaj właśnie jest przedstawiona tajemnicę skrywa czy nie, no to już tak naprawdę jest temat na inny odcinek. Jeżeli chcesz wiedzieć dokładnie jaką ocenę wystawiłem temu filmowi, możesz zobaczyć na Filmwebie, na dole w opisie, już niedługo będzie z boku, no ale nieważne, w opisie jest link do mojego kanału, do mojego profilu, jak zwał, tak zwał, tam możesz zobaczyć, ale jeżeli widziałeś Omena i podobał ci się, to jak najbardziej ten film odradzam, bo tu nie jest nic nowego. Jeżeli chcesz zobaczyć dobry straszak, to ten film odradzam, a jeżeli skupiasz się na poszczególnych elementach typu o ile, bo rzeczywiście tu jest muzyka, jak w ostatnim Mohikaninie i jest coś pięknego, albo naprawdę
Zdjęcia są świetne. Są świetne, nawet jedna scena, mówiłem o tym przy okazji Omenu, niech tak będzie. Rzeczywiście tam jest takie ujęcie, kiedy nasza zakonnica jest tam w kaplicy i świece do koni wyglądają jak paszcza. Tutaj również jest podobne ujęcie, co prawda nakręcone przy użyciu zakonnic w chórze śpiewających, że rzeczywiście tak to wygląda, no ale zasada jest ta sama. To na takiej zasadzie, że oni obejrzeli wcześniej, twórcy podróbki, czyli Niepokalanej, obejrzeli wcześniej Omena i stwierdzili, kurczę, mamy film, ale nam brakuje kilku scen takich z jajem, to rzeczywiście weźmiemy, dokręcimy to, zrobimy to i będzie jak najbardziej ciekawie, super fajnie. Nie jest, po prostu nie jest, to jest kino nudne, to kino jest słabe. Właściwie to jest takie kino, że mi się o nim już nie chce mówić. Naprawdę. Więc lepiej włącz tę listę, której jest dużo więcej fajnych, kultowych recenzji, kultowych horrorów.